Semua belanjaan yang bawa, serahin aja Bang Leman. Jangan diserahin Jojon bawa belanjaan. Bawa perut aja udah ribet. Gimana belanja? Apa-apaan sih lu? Loh, kan Babe janji sama kita-kita katanya mau gantiin uang yang tadi 100 kali lipat. Dengerin, percuma. Gara-gara duit receh yang lu kasih gue. Pasti tuh si Leman udah ngeledekin gue abis-abisan. Dengerin, rumah lu mesti ririn. Ya, tapi kan kita juga masih punya cara yang jitu buat Babe. Bisa dapetin si Ririn gitu loh. Tuh. Betul itu, Be. Jadi begini, Be. Ini kita atur yang namanya strategi. Ini kan politik kita. Bagaimana caranya supaya si Om itu kita bisa dapetin itu caranya. Leman. Ya Om Leman itu. Tapi ada syaratnya, Be. Ada apa namanya ya? Gitu dong. Ya. Aku demen kalau mertua kayak begini tuh bener-bener pengertian. Tapi awas ya, kalau kagak berhasil. Iya. Tenang, Be. Pasti kita akan mengerjakan pekerjaan tersebut dengan baik. Pasti. Tapi Babe ikhlas kan? Pasti. Gue kasih kan ikhlas. Iya, kita akan menjaga warisan Babe nantinya. Maksud lu apa? Ya. Hani denger ya, besok kita itu mau mulai bisnis kuliner, tahu? Jadi kita butuh modal. Baru aja kita mau minta sama Babe. Bang Ucok udah minta duluan. Makasih ya Abang. Makasih Mas Sugeng. Abang Kan laris manis Hani. Jauh. Cuma bapak ada anak. Kok gue lu? Maaf. Mantu, morotin mertua. Be, Ya tuh itu si Ririn itu. oh iya. Babe, bantuin dong, ambil hatinya. Iya. Wah, bener juga lu pada ya. Gue bantuin dia ya. Iya, pasti simpati dia sama Babe. Belum dibuka. Gue kira lu jangkrik apa gimana sih? Biar mengkilat, Be. Ah, di sini. Biar kayak Ferry Salim. Supaya bisa ngambil hatinya biar berbunga-bunga ya. Iya. Iya. Ririn mau ke warung sana ya? Aduh, kalau gitu Om yang bawain deh belanjaannya. Berat Om, jangan. Oh, nggak apa-apa, kuat tuh. Bang belanjaan segini. Kuat bener. Iya. Bener kuat. Ya, nggak percaya. Halo Ririn. Kalau soal belanjaan yang bawa, serahin aja Bang Leman. Jangan diserahin Jojon bawa belanjaan. Bawa perut aja udah ribet. Gimana belanja? Ririn yang dibawa. Dengerin, Rin. Kalau belanjaan dibawa sama si Leman, daun-daunnya pada bolong digigitin. Lu kira gua tikus? Iya loh. Udah, jangan pada ribut. Kalau mau bantuin silahkan dengan senang hati. Oh gitu. Sip. Gue yang disuruh. Bukan ini, bukan ini, bukan ini. Bukan yang ini. Mana? Yang mana dong? No. Kenapa berat? Enggak, tenang, kuat. Tambah lagi segitu lagi, abang kuat. Bener. Wah, kuat. Sok lu. Lu yang sok. Ya, lihat apa jalan? Jalan sono apa sih? Kenapa Om berat? Oh enggak, kalau nggak saya kuat kok. Bener. Terus kenapa ditaruh? Sini berhenti kenapa? Ini berhenti kenapa? Jojon duluan aja. Riri naik ojek. Ya. Oh iya, Jack. Oh iya. Ya. Jack, Jack. Bener ya? Iya, hati-hati ya, Rin. Lagi balik lagi ya, Pak. Nah, Rin. Aduh, tangan nih. Kan dadahin. Aja. Nah, sekarang ini beras lu yang bawa. Gue ikhlas dah lu yang bawa. Gue kasih kesempatan lu, bener nggak? Enggak. Ini lu aja yang bawa. Gue udah rela deh. Mendingan lu yang bawa, Jon. Lu dong, kenapa sih? Kan lu yang semangat banget. Udah nyuruh-nyuruh lagi. Gang, cobek, sini. Apa sih, Be? Manggil orang disingkat-singkat. Cobek-cobek aku ini Raden. Mau yang panggil Raden apa gitu. Udah, nggak usah banyak ngomong. Lu bawa nih beras ame minyak ya. Wah. Ntar gue upahin lu 100-100. Waduh. Iya. Udah sekarang gini aja. Ini beras karung lu bawa. Ah, ntar gue pain 600.000. Kontan, nggak ngutang. Emang Jojon? Iya. Janji doang. Jangan berebut. Lu ambil duit dia, gua pecat lu jadi mantu. Sip. Gagu lu ya? Beras lu bawa ya, gue pain. Oke? Atus. Hati-hati. Ayo angkat. Loh, kok cepet banget sih Ririn udah nyampe lagi? Makasih ya, Pak. Lah, kok jadi pada rame? Ini baru mau diangkat, baru mau jalan. Udah, Om, taruh sini aja. Ya, Mana nih? Gimana taruh nih? sini aja, taruh sini. Lu gue suruhan gue sudah nih. Iya. Makasih, Om, makasih. Aduh, makasih udah dibantuin. Aduh. Kalau bukan Neng Ririn, saya kagak tulungin dah bener-bener dah. Oh, baru nyampe dari mana aja sih? Oh, ada casting untuk layar lebar. Wah, casting layar lebar, muka sampean kayak lebar. Blah, blah. Lagian lo casting apa sih? Orang udah tutup masih casting aja. Udah gak ada casting. Pada taruh di belakang deh, Pe. Di situ. Enggak ya. Aduh, ada yang jual gado-gado juga. Ah, ini bisa saingan sama Ririn. Oh. Aduh, Riri, orang aja yang mau buka warung, nggak mungkin menang saingan sama kamu. Iya, kalau orang jaga gado-gado pasti langsung bangkrut. Gara-gara ini kan udah bikin di sini. Iya, gara-gara Pok Ririn kok dilawan, Iya. pasti tuh orang langsung bangkrut. Mas Sugeng. Mas Sugeng. Abang Ucok. Sini. Sini. Iya. Siapa sebentar? Sebentar, Hani. Kenapa sih orang dagang itu mah kenapa? Biarin aja ya dagang dia, tapi kan abang tetap makan di sini kan. Bantuin kita jualan gado-gado. Iya. Bapak juga bantuin ya. Waduh, lu kenapa pada jualan gado-gado di sini? Ya daripada kita nyari-nyari kutu di rumah, mending kita jualan gado-gado di sini, ya nggak? Emberan sih, lagian juga Be buat nambahin keuangan dapur. Sayang, kan udah ada jualan gado-gado di sana. Iya. Denger ya, sebentar lagi Emporin itu bakalan bangkrut dan semuanya bakalan lari ke kita. Ngomong-ngomong, Andi Robert mana? Kok nggak ada tadi pas di situ? Iya. Kemana tuh si bule kere? Gue dengar-dengar sih dia mau cari kadal buat obat. Oh, iya. Obat kuat kan? Emang siapa yang sariawan?